Bakunzi ba CANAAN TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Ndakuninahaza muremyi w'ijuru n'isi nifatanije n'ivyaremwe byose, kuko mwami Imana inyoni ziraririmba zivuga icubahiro cawe kubera urukundo zikunda n'ingene uzitaho. Oh haleluya, natwe nk'abana b'abantu mwami turusha agaciro inyoni, nico gituma dukwiye kugushima kurusha zo no mwijuru baragutazira bavuga ko wera kandi ugororotse. Natwe mwami Imana nk'abana b'abantu wagiriye neza ukaduha amwana wawe ngo adupfire, ntitworeka kugushima no kugushimagiza kugutazira no kukuririmbira. Urabikwiriye, uri Imana twitwararika, uri Imana itatwirengagiza na rimwe. Mwami Imana niyo tuhebye yituretse akanya gatoyi suko wadutaye, kuko ijisho ryawe rihora ku bana bawe. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose mu izina rya Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo igihe cy'Imana kigeze, ijuru riba hafi. Haleluya. Urasenga ukamengo ni butufyonze, Imana ikumva. Ariko igihe kitaragera, naho urira, naho kwisonzesha iminsi yose wabayeho, isaha y'Imana itaragera ntacyo shoboka. Haleluya. Ariko isaha y'Imana igeze uratangara. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yeremiya igice ca 29, dusome kuva ku murongo w'10 dushikane ku murongo w'14. Kuko uko ariko uhora havuze, imyaka 70 niyarangira muri Babuloni nzobagendera, ndabashitseko ijambo ryanje ryiza, ndabagarukane aha hantu, kuko nzi ivyiyumviro ndabiyumvira ko ni jewe uhoraho ndabivuze, ko ari ivyiyumviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo ndabahe ivyizigiro byo mwiherezo ryanyu. Kandi muzonyambaza, muzoza munsenge, nanje nzobumva, muzondondera kandi muzombona. Nimwandondeza umutima wanyu wose, nanje nzobiyereka ni jewe uhoraho ndabivuze. Ntume muhindukira muve mu kinyago, kandi nzobakoranya ndabakuye mu mahanga yose n'ahantu hose aho nabirukaniye, ni jewe uhoraho ndabivuze. Kandi nzobagarukana ahantu nabakuye igihe mwajanwa mufashwe mpiri. Amen. Iri ni jambo ry'Imana. Haleluya. Iri ni jambo ry'Imana. Imana ikubareje we nanje. Haleluya. Abanyisirayeli bari baratwaye Babuloni baja mu magorwa, baja mu gutotezwa, barababara. Imana irabatumako. Yeremiya atumviriza, atugende bambwirire ngo nibagende bavyare, bubake, barime, batekane muri ico gihugu ndabarungitsemo. Ntibavuge ngo turi abantu tuzotaha ku munsi w'ejo. Haleluya. Ati bagende biyakire, mwiyakire, muracyahabaye. Haleluya. Ariko hariho n'abavugishwa b'ibinyoma bababwira yani makuru, nkuko n'uyu munsi ari abavugishwa b'ibinyoma baza bakabesha abantu bakuzuza amakarne yabo ubuhanuzi butavuye ku Mana. Ariko Yeremiya we yari umuhanuzi w'Imana ukuri. Kandi tebye bariko barababarira ni sivyo. Ni mutekane, murime, mugire imigambi, kuko muracyafise igihe kirekire cyo kuba muri ubwo buja murimo. Bantu b'Imana, hari igihe abantu by'ukuri bakora ivyaha bikabagirira ingaruka mbi zomara imyaka n'imyaka, kigakurikira n'abana babo kubera ivyaha bakoze. Murumva ko ivyaha vyakozwe byakwegeye urunganwe gushika kuri generation ya 4. Murumva ko ari ibintu biteye ubwoba. Kandi generation n'imyaka 1000, n'imyaka 100. Uyumvira abantu bari mu myaka y'umubabaro n'agahinda kubera ivyaha abavyeyi bakoze. Rero nico gituma abantu b'Imana dukwiye kwirinda, dukwiye kwiyubara, dukwiye gutinya icyaha, dukwiye gutinya ikintu cyose kibabaza umutima w'Imana, kuko kigira ingaruka kuri wewe, kagira n'ingaruka ku bazokukomokako. Haleluya.
ijambo ry'Imana riravuga ngo ndi Imana ngo ihora ibigabitanyo by'abavyeyi abana ngo habihora abana ngo gushika kurunganwe rwa kane. Haleluya. Urumva ko ari ibintu biteye ubwoba. Ariko Yeremiya abazanira ijambo twasomye, abazanira ijambo ry'ihumure. Haleluya. Ngo kuko ari kuhora havuze w'imyaka 70 niyarangira muri Babuloni nzobagendera ndabashitseko ijambo ryanje ryiza ndabagarukane aha hantu. Urumva imyaka 70 ni imyaka myinshi. Ngo niyahera niho nzobumva. Haleluya. Ngo kuko nzi ibyumviro ndabiyumvirako ngo nije uhoraho ndabivuze ko atari ibyumviro by'amahoro atari iby'ibyago. Imana ibiyumvira ko ibyumviro by'amahoro atari iby'ibyago. Haleluya. Imana naho tugabitanya abantu b'Imana ntiyifuza ko tuguma muri iyo nzira mbi, irifuza ko tuzana mu nzira nziza tukava muri iyo nzira y'ubuzimire. Rero Imana idufitiye imigambi myiza. Haleluya. Ntidufitiye imigambi y'ivyago, ni imigambi myiza. Haleluya. Ngo ivyumviro ndabiyumvira ko nije uhoraho ndayivuze ko ari ivyumviro by'amahoro atari iby'ivyago ngo kugira ngo ndabahe ibyizigiro byo mu iherezo ryanyu. Haleluya. Imana iduteguriye iherezo ryiza, ibyiza gusa atari twe twikuye muri ivyo byiza. Imana yoyo yarabitrashije byose, ubuzima bwawe n'ubwanje buri byentrase mu maso y'Imana. Nico gituma dukwiye kugendera mu murongo wayo, tukumva ijambo ry'Imana rivuga tukagikurikiza kugira ngo turagwe umurage mwiza. Haleluya. Haleluya. Ngo kandi ngo muzonyambaza muzosenga nanje nzobumva. Igihe cy'Imana iyo kigeze Imana yatega ugutwi kuko ibuzi ko ari igihe yashinze yo nyene. Haleluya. Ngo nimwanyambaza ngo nzoza ngo kandi muzonyambaza muzoza mu nsenge nanje nzobumva. Haleluya. Ariko konje iyo myaka ibanze guhera. Haleluya. Rero hari igihe n'umuntu ashobora kugucira urubanza kubera ibihe uri kuracamwo, akibaza ngo wewe ntibikubabaje, akibaza ngo wewe niwe wavyikwegeye, ni wagize iki. Ariko bantu b'Imana hari n'igihe umuntu akwegegwa n'abandi. Haleluya. Umve nk'umwana yavutse bakishika mu gihugu cy'i Babuloni, murumva ko yarashikanye imyaka 70. None yuwe ntiyariko arabona ingaruka z'ibyaha abavyeyi biwe bakoze, ariko arazibamwo kandi ataco yakoze. Imana idufashe. Rero ugasanga ingaruka ziriko ziraba, wowe ugasiragoringa, ugahwera, ugasenga, ugakongoka amavi, ni utazi n'ibiriko biraba, ariko uri kugwana n'akaranda, uri kugwana n'ibyaha byakozwe n'abandi. Imana idufashe. Ariko igihe ngo kigeze ngo umuzonyambaza nzobumva. Urumva muzondondera kandi muzombona. Ni warondera Imana mu gihe cyayo, ubwe yashinze kigeze urayibona. Haleluya. Kavuga uti mbega ku ubu byoroshe habaye iki? Nta kindi cyabaye. So kuvuga ko utasenga na mbere. Imana yari kirindiriye. Ariko igihe cyayo umenga ni buto fyonda. Haleluya. Muzondondera kandi muzombona. Nimwandondeza umutima wanyu wose nanje nzobiyereka. Haleluya. Haleluya. Igihe cy'Imana kigeze ntiyihisha, urayihamagarika kwitaba, urasenga ukumva kirere cyugurutse. Ariko hari igihe usenga ukumva umengo uriko kubita ku gihome, intambara zikagerekerana n'izindi, aho guhinduka ahubwo bikaba bibi, ukavuga uti none nsenge gute, ukayobegwa n'isengesho usenga kubera atari igihe. Haleluya. Ariko igihe cy'Imana kigeze naho usenga ya nta Imana irayumva. Haleluya. Igaseruka igatabara. Nanje nzobiyereka nije uhoraho ndabivuze, ntume muhindukira muve mu kinyago kandi nzobakoranya ndabakuye mu mahanga yose n'ahantu hose aho nabirukanye. Nje uhoraho ndabivuze kandi nzobagarukana ahantu nabakuye igihe mwajanwe mwafashwe nkwiri. Urumva ibihe byiza wahozemwo. Haleluya. Ibihe byiza wifuza, ibihe byiza usengera, Imana ivuze ngo uje kubigushitsamo. Haleluya. Kuko ari igihe cyayo.
n'igihe cyo gutabagwa. Rero umuntu w'Imana ukabona uyu munsi usenga ukabona ntiwishurwa ukisonzesha ugatereza amasengesho ukaduga imisozi, hari n'abasengera mu mazi, hari n'abaja mu masenga, hari n'abumva, ukabona nta gihinduka. Ntiwicire urubanza, isaha ntiragera. Haleluya. Ntiwicire urubanza, ntihagire n'uwo gucira urubanza, ntihagire n'uwo guca intege. Wewe gusa kimwe usabwa gusa ni uguhora imbere yayo. Isaha yayigeze, nukuri nta n'ikintu special uzoba wakoze gisuma ico wakoze, uzobona Imana iseruka igutabara. Haleluya. Rero umuntu w'Imana ndagutera intege, nanje ndisengera ngo nkomeze kwihangana, nawe ukomeze kwihangana, turindira igihe c'Imana. Haleluya. Kuko Imana yacu nticegwa. Kandi ngo imyaka igihumbi ku Mana ngo bisa n'umunsi umwe, kandi ngo umunsi umwe imbere y'Imana ngo bingana n'imyaka igihumbi. Rero gukora kw'Imana nta n'umwakuze, ngo inzira z'Imana zirarenze ubwenge bwacu n'ibihumbi n'ibihumbagiza, ntidushobora kuziharura ngo tuzimenye. Niho yibwira ngo caca nkikora gutya, ikora uko ishaka. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Mana nye n'imbabazi n'imbaraga, urukundo rwacu, mahoro yacu, no gushimira gute no kuninahaza gute ko ari wewe ufise ijambo rya nyuma kuri twebwe nk'abana bawe. Ese icompa Mwami Imana bari bacitse intege basubira gusubiza nk'inkomezi, Mwami ntibicire urubanza ngo bavuge ngo twakoze ibyankwa nawe babivemo babihebe, ariko reka ubaha imbaraga zo kubandanya, kuko Mwami Imana wokorera ku isaha yawe itaragera, ntacyo umwana w'umuntu yokora ngo uhindure. Wewe rero ukora hageze. Muvyeyi mwiza, ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.